أركض شوز 100 متر تيوليو ماست شكاتش مساوت إلين شغل شيزرين هول مستانك يوغين شغل أبا يوغين هول فاتي بشيكو يوش تهان حال харт оми сравнить дича примерно фил темаш позиционный темаш партизанский темаш диверсионный темаш масштабной операции и дорогие гошек тверчат халваш тамяха от начала до конца тига сайбаргишин гинуса а вот амяха от начала до конца сайбаргишин гину тахан цу мост гошин бин ешем царн дюрхона بين بوخم وتير يوخين هر تانجنش هر BMPش هر MTLBش نس خوز خؤز دوك مايو حالغش تنياتش تير بي ان سالتي خوز خؤز ألسم ببو حالغش تني سيانت يحش أغوى يمجردش حالغش تنيات تير خلق بينش لاوتا مش يخ شيشو أرمي قيقن خمنش مير حق أميات تير خلق يا شيرجا تير إسبيتناز Альфа, бета, вымпел, шайрги, остаться если война в Чечне будет продолжаться, то мы останемся без спецвойска, то есть ГРУ, ФСБ, царь угур диогона, дюня хиро диогона, хешарушка, ичарушка, цасалти хиваш дион, хин спецназ холок количу поза. Вот. Далам ола. Масса на учаше метек.